Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, ya ten kaw na 2024 ning, December shata praw 4 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Manmaw hte Manje kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, dap jung nga ai shara ni de December praw 4 ya jahpawt kaw nna gasat nga ai lam na chye lu ai. Shawng Lam Post nkau hpe gasat zing padang dip la lu ai lam social media ni hta mu lu ai rai tim, tinang shiga dap kaw nna laksan shagrin lu ai lam n nga shi ai sha matut sagawn nga ding yang re. Manmaw muklum kata dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 47 hpe mung zing la lu sai lam na chye lu ai rai tim, zepsi zing lu ai lam rai n rai matut sagawn nga ding yang re. Manmaw Manje mayan nga ai Myen hpyen gumshem dap Khamaya 319, Khamaya 601, amyau tat 523 myawk dap ni de mung matut wang gap gasat nga ai lam, shiga hkum tsup hpe mung matut sagawn nga ding yang re. Ya ten Manmaw deng masum dap kasu jawng, Manmaw deng manga, deng sanit hte Manje mare hkan gasat gala matu manoi laja nga ai lam na chye lu ai rai tim, gasat gala majan garam madang du nga sai lam hpe gaw, tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sagawn nga ding yang re hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Danai myu shang ga Jinghpaw mung kata phone line ni hte internet line ni pat da ai shata mali jan daram na wa ai hpang, Danai muklum kaw Telenor phone line ni bai lu nga sai rai tim, internet line gaw n lu shi ai re. Danai muklum kata internet n lu shi ai rai tim, Starlink hte matut mahkai mai galaw ai majaw, moi shawng na ram gaw mayak nau n nga ai lam, ginra mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Shawng de internet line pat mat ai majaw, Danai myu mare kata Starlink Wi-Fi sai ni hta 1000 kaw mun 3 jaw na lang ra ai rai nna, ya aten hta gaw 1000 hta myen gumhpraw 500 sha rai masai re. Danai myu shang ga Jinghpaw mung ting hta lai wa sai July shata 21 ya shani kaw na, MPT, Ooredoo, Mytel hte atam phone line ni hte internet line yawng hpe pat mat ai kaw na, Myitkyina, Hpakan, Danai hte kaga myu mare nkau ni hta phone line ni nkau mi bai lu sai lam sinna shi shiga jaw da ai re. Jaksau manu rat tsaw wa ai majaw, Myitkyina muklum kata hta battery saingke hpe madung jai lang nga ai mung shawa law wa ai majaw, ginra kata hta battery saingke langai mi kaw myen gumhpraw sen 40 grup yin du rat tsaw wa sai lam ginra masha ni tsun ai re. Ya aten hta mung mare masha ni jaksau n nga manu rat tsaw wa ai majaw, battery saingke hpe jai lang let hkawm wa hkawm sa galaw nga ma ai lam matut chye lu ai. Myitkyina kaw battery saingke jai lang ai masha law wa ai sha n-ga, lagaw leng jawn ai masha hte college sa ai pyi lagaw leng hte sa ra mat nna, jaksau mari jai lang na gumhpraw nga ai rai tim, jaksau ni n nga mat ai lam, ginra masha langai gaw ya na zawn tsun wa ai re. တားတဲ့တဲ့နော် ရှုံးကလေးကို ကိစ္စနဲ့ မူရေးတဲ့နော် စငယ်ဆောင်မှာ ပြတ်တယ်လား စင်ကို ပြတ်တယ် ရွှေမူ ဟို ကိုလင်းတုံစားရလား ကိုလင်း ဥစ္စာနဲ့ နဲ့တော့ ကကိစ္စနာ ဒန်ဖိုကောငါနာ စငယ်ဆောင် တင်နန်းနန်း ငါတော့ ငါ စမယော ကိုလင်း ရီဒါနာ Lai wa sai October shata kaw na, Myitkyina Kambaiti jaksau htaw mawdaw shang ai lam hpe pat kau ya ai majaw, ya aten du hkra Myitkyina muklum kata jaksau htaw mawdaw n shang mat ai majaw, ginra masha ni madung hku nna battery saingke jai lang nna hkawm wa hkawm sa galaw ra nga ai lam, shi sawk Sut Nu shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.